Oke guys, ada di atas sana ada anak burung guys. Dia mau panjat itu guys. Kita tinggallah dia guys mau panjat. Kau pandai ke tidak? Oh. Belum jatuh kan? Juga jatuh. Ya, teruskan. Jatuh dia guys. Kalau sampai lagi situ betul yang di dahan tuh itu. Kau apa saja sini? Kau sunsur saja. Mana susuran? Nanti aku mau mengambil. Oke, percobaan yang kedua kali guys. Ini pun tidak boleh panjat guys. Pindik saja guys. Panik kak. Mau mana sudah dia guys. Dua kali percobaan dia tidak dapat panjat, terpaksa tumbang satu kali lah. Harap-harap tidak mati anak burung sana. Tidak jelas tuh guys, di semak-semak sana. Oke, terpaksa tumbang saja. Sedia kalian, sedia. Mau rebah sudah. Cepat. Mana sudah? Pelan-pelan. Ya, bawa saja rumpun dia itu. Bawa saja. Inilah ada perjuangkan tadi itu guys. Sampai 2 kali jatuh. Anak burung korok guys. Guys. Mau makan guys. Ada sudah bulu guys, tapi dia enggak bulu. Saya mau piara ini burung guys. Terima kasih.